Tere õhtust kõigile. Mina olen Irene Kaljuste, rännakumeetodi terapeut ja koolitaja. Otsustasin siis nüüd üle pika aja uuesti rääkida rännakumeetodist, mis see on, mida see minu jaoks tähendab, sest et eks igaüks võib seda oma kogemust selle meetodiga sõnastada omal moel. Kuid ilmselt on mul üsna hea sügav tunnetus 8 aastat olles seda väga põhjalikult ise enda peal praktiseerinud ja ka tööd teinud inimestega päris palju. Pluss siis olnud suhteliselt, ma arvan, kõikidel Eestis toimunud rännaku seminarides, mis aastast 2014 siis siin on toimunud meeskonnas. Ja vaadanud siis seda imelist avanemist ja seda tööd, mis siis 100 ja tegelikult üle 1000 inimese sellest ajast on siin Eestis ainult seminaridel teinud, enda peal praktiseerinud ja ka tööd teinud inimeste. Mis see küll nüüd huvitav oli? Ainult seminaridel teinud, enda peal praktiseerinud ja ka väga huvitav. Ma kuulsin kusagil enda häält, ma loodan, et rohkem seda juhtub. Tehnika. Nii. Kus ma nüüd jäin omadega? Tekkis väike error, siis mõte kadus ära. Ja, ühesõnaga, et ma arvan, et on ikkagi väga palju inimesi Eestis, kes on sellest tööst puudutada saanud ja sellepärast me siin ka tegelikult oleme, et rännak on väga pikalt ajas siin sealt nagu vaimsete praktikate vallas siis olnud Eestis kohal ja elujõuline. Ja, aga siis võib-olla ma räägingi iseendast natukene maanduda siia korraks kohale. Et 8 aastat tagasi siis esmakordselt mina rännakumeetodiga kokku puutusin. Ma olin tegelikult seda raamatut, Brandon Basie raamat Rännak lugenud aastaid varem. Ja siis tolleaegse kaasaga veel mõtlesime, et teeme üksteisele rännakuid ja siis kuidagi me tegelikult selleni ei jõudnudki. Ja siis mitu aastat hiljem tuli see meetod meile ukse taha ja paluti, et me korraldaksime neid seminare Eestis, kutsuksime Brandon Basie isiklikult kohale. Ja nii see läks. Et eks igaks asjaks on oma aeg. Et ma arvan, et rännakuga on ka nii, et ühel hetkel see lihtsalt kuidagi kõnetab meid ja meile hakkab see igale pool nähtavale tulema. Ja siis võib-olla tõesti on see moment, kus siis lähemalt uurida, et mis see on. Mis siis rännak on? Rännak on eelkõige võib-olla, kui ma seda sõnastama peaksin, töö enda emotsionaalsete plokkidega. Meil kõigil nad on. Eranditult kõikidel inimestel on ikkagi väiksemad või suuremad traumad, mis me oma elus oleme saanud. Trauma ei tähenda tegelikult seda, et see peab olema tohutu, et see peab olema mingi meeletu vägivald või mingisugune hästi suur ja traagiline asi juhtunud. Trauma tekib väikesel lapsel ka sellest, kui ta näiteks tänava peal jookseb ringi ja kaotab silmist oma ema ja ehmatab sellest näiteks ära või jääb üksinda koju mingiks ajaks ja siis ärsku tuleb hirm ja ei ole kedagi teda toetamas seal. Või siis juhtub tema väikse õe või vennaga mingisugune äpardus ja ta tunneb, et ärsku kuidagi seostub selle iseendaga ja arvab, et tema on süüdi. Ja seal tekivad need sulgumise kohad. Et need on kõik sellised väikesed minitraumad, mis lihtsalt selle siia kehasse, sellel planeedil sündimisega on justkui nagu lepingusse sisse kirjutatud, et me läbi nende, et me need kogemused saame ja läbi nende kogemuste me saame siin kasvada. Et kõik need eelnevad lood, kogemused, mis meil on, tegelikult lõppkokkuvõttes me võime neid lahterdada küll negatiivseteks ja positiivseteks kogemusteks, kui lõppkokkuvõttes on need lihtsalt kogemused. Ja tõesti võib-olla, mida minule rännakumeetod on andnud, on see, et ma olen saanud sealt lahti ühendada selle hinnangu sellele, et kas see on nüüd halb või hea, et tulla sellesse kohta, et kõik kogemused on siin selleks, et mulle midagi anda.
ja jah, ma võin ühel hetkel öelda kogemusele, mis on mind rusuv, ei sobi mulle, sest ma olen sellest välja kasvanud, öelda sellele ei ja valida teistsuguse kogemuse. See ei tähenda kindlasti seda, et me peame laskma elul ennast nii-öelda loksutada. Pigem vastupidi, et läbi aktsepteerimise, iseenda aktsepteerimise, enda kogemuste, oma mineviku aktsepteerimise, enda eluga aktsepteerimise, me jõuame sellesse kohta, kus me saame ka tegelikult valikuid tegema hakata päriselt, et meil tekib vabadus valida. Ja rännaku meetod siis ongi see tööriist, mis aitab meil ühendust saada kõigepealt sellega, mis meie kehas siin toimub, tutvuda siis selle infoga, mis meil on siia läbi aastate, alates sellest hetkest, kui me sünnime, võib-olla isegi juba üsas, siia talletunud ja just nagu eriti nende kogemustega, mis on talletunud siia nagu blokeeringutena või siis selliste pingekolletena, mis siis sellises mõistuse tasandil võivad olla näiteks uskumused iseenda kohta või selle elu kohta siin. Emotsionaalsel tasandil mingisugused tugevad emotsioonid, mille kohta me saime võib-olla mingil hetkel tegime otsuse, et see emotsioon ei ole okei, et kui ma tunnen seda tunnet, siis see on kuidagi moodi halb ja ma hakkasin seda ühel hetkel blokeerima seda tunnet, alla suruma, vältima olukordasid, kus siis see tunne võiks esile tulla. Kui mina 8 aastat tagasi rännaku meetodiga kokku puutusin, siis ma tegelikult olin juba päris põhjalikult ja pikalt erinevate vaimsete praktikatega tegelenud just sellepärast, et mul oli küllaltki keeruline lapsepõlv, ütleme niimoodi, emotsionaalselt, mentaalselt väga pingeline keskkond, kus kohas ma elasin. Ja eks naljaga pooleks öeldaksegi, et kõik need terapeudid ja tervendajad kipuvadki olema ise nagu mingi korraliku kompoti elus saanud. Et nad on jõudnud sellesse kohta, et nad lähevad isiklikult sellisele tugevale enesearengule teele just selleks, et jõuda siis iseendas koju ja lahti lasta need mineviku ebameeldivad või siis valusad kohad. Ja et ma olin siis tegelenud erinevate praktikatega, kuid ma märkasin seda, et ma olin nagu mingis nõiaringis, et ma tegelesin praktikatega, mul oli hea olla, aga mul oli hea olla nii kaua, kuni ma püsivalt tegelesin praktikatega. Et nii kohe, kui ma praktikat, ma olin ka Kundalini jooga õpetaja aastaid, hingamisteraapiat õppisin, ma küll kunagi ei hakanud sellega niimoodi tööle inimestega, aga 3 aastat ma selles terapeudi-õppes käisin. Toitumine, tervislik toitumine, ülitervislik toitumine, mul oli ikkagi päris siuke huvitav rännak enne seda. Ja ometigi, kui ma olin ülimalt tervislik, väga tubli kõikides praktikates asjades, ma ikkagi märkasin seda, et nii kohe, kui ma neid ei teinud, kukkusin ma ära. Et mu energia kukkus ja siis hakkasid tulema üles mingisugused rahulolematused, hirmud, ärevused. Ehk justkui need ärevuse ja hirmu foonid, mis terve elu mind olid saatnud, tulid kohe tagasi. Et ma nagu tegin neid erinevaid asju, mingiks hetkeks nad leevendasid selle, aga nad tulid tagasi uuesti. Ehk siis ma sain aru sellest, et ma milleski ei saa aru päris täpselt, midagi ma olen jätnud märkamata, et midagi ma ei tee, midagi ma ei oska teha, milleski mille ma ei ole pihta saanud. See ei tähenda seda, et hingamispraktikat ei annaks seda või jooga selline, ma ei taha seda öelda, et need ei ole selleks head. Minu jaoks lihtsalt see sõnum sealt kohale ei jõudnud, mis oli vaja selleks, et jõuda sellise sisemise vabaduse juurde. Aga jah, siis tulles selle rännaku juurde, selleks hetkeks olin ma ikka korralikus depressioonis, kui ma rännaku meetodi juurde jõudsin. Pidevates sellistes iga nädala või paari tagant kukkusin auku, kes on depressiooni kogenud, siis teab, et see auku kukkumine ei ole lihtsalt paha tuju või paha tunne, vaid see on midagi palju kõike hõlmavamat ja sügavamat. Selline tunne, kus sul on selline tunne sellel hetkel, et sellest ei ole väljapääsu ja seal ei ole elujõudu ja üldse tundub, et milleks üldse elada.
see oli väga emotsionaalselt raske koht, kus olla. Ja kui ma jõudsin siis lõpuks sellest kõige raskemas kohas rännaku meetodi juurde, sain ma sealt esimese sellise väga-väga olulise võtme, mis muutis seda minu enese arenguteed tohutult palju. Mida ma siis olin nii-öelda valesti teinud, ma ei saaks öelda, et ma tegin valesti, aga lihtsalt mida ma seni ei olnud aru saanud, mismoodi teha või mismoodi olla, kui tuleb see halb tunne peale. Ma olin seni püüdnud ennast korda teha. Ma olin nii tubli tehes kõiki asju selleks, et olla särav, terve, rõõmus, tubli, kõige paremas vormis ja nii edasi. Ma väga palju tegin selle nimel tööd ja siis ma sattusin rännakuteraapiasse ja seal öeldi mulle selle peale, et kui mul tuleb see halb tunne, et mitte ära püüa sellest, eemaldu sellest tundest, vaid tule sellele tundele veel lähemale, võtta see tunne vastu. Aga mis siis, kui see tunne, see, kus ma selle augus olles tundsin sellist hästi sellist rasket hirm, ärevus, selline tunne, et ma olen hulluks kohe, sellised erinevad rasked tunded olid siis ja siis tuleb see tunne minu sees üles ja mulle öeldakse seda, et aga mine siis hulluks. Lase sellel hirmul ennast kätte saada. See oli midagi sellist, mida ma ei olnud siiamaani teinud, sest kõige selles madalamas punktis, kui ma selles depressioonis olin, ma lõpuks siis olin seal kuskil piiri peal, selle hulluks minemise piiri peal, nagu näha, ma ei ole hulluks läinud. Aga olin selle hulluks minemise piiri peal nii-öelda. Ja siis ma võtsin oma viimased jõuraasud kokku ja siis hakkasin ennast liigutama, tegema midagi, et sealt välja tulla. Aga see võti oli lõdvestuda veelgi rohkem sellesse, mis tundus meelele võimatu lõdvestuda, sest see tundus ju lausa eluohtlik. Ja siis seal ma õppisin esimesed sammud alguses paar korda terapeudi juures ja siis juba rännaku intensiivseminaril, et see kõige ebamugavam tunne, mida ma ju tahtsin ära nii-öelda siluda, korda teha, et siis me saame ilusti edasi minna, tuleb mul hoopis endas vastu võtta. Ja kuigi see võib tunduda, ma ei tea, kus kohas sina täna oled enda sisemiste teemadega, võib-olla sa lihtsalt tunned huvi nende asjade vastu, võib-olla sul on lihtsalt üleüldine stress ja pinge, et sul ei ole selliseid väga raskeid kohti. See on minu lugu lihtsalt, kuidas mina sellega kõigega alustasin. Täna mul on vahest ka stress ja pinge. Et see on loomulik inimeseks olemise juures, siis ma lihtsalt võtan selle hetke ja teen mingeid harjutusi ja vabastan selle. Aga tollel hetkel oli minu jaoks päris raske tulla sellesse kohta, et oota, ma lõdvestuma pean sellesse ja seda vastu võtma. Sest kuidas see üldse käib? Ma ei olnud harjunud tundma tundeid oma kehas üldse. Seni olin ma tegelenud oma tunnetega oma peas, mis oli ka midagi täiesti uut. Kuigi ma sain erinevaid kehalisi kogemusi läbi hingamisterapiat ja joogakogemused, need väga võivad võimsad olla, siis ma oma neid emotsioone, mida ma tundma ei tahtnud, ei olnud harjunud tundma oma kehas, kõik toimus mu peas. Mul olid minu lood minu peas, mis mulle kannatust põhjustasid ja mis seda nii-öelda võimendasid siis seda negatiivset tunnet ja ma olin nagu lõksus selles. Ja nüüd öelda, et tuled oma kehasse ja tunned seda ebamugavat tunnet, mida ma siin kehas tunda juba ei taha. Ja siis hakkasid toimuma järk-järgult, samm-sammult väga suured muutused siis selles, kus ma olin olnud ennem, sellest pidevast meeleolude kõikumisest üles-alla. Hea olla, siis järgmine hommikärkud üles on jälle halb. Et sealt hakkas toimuma selline asi, mida ma võiks tänaseks nimetada harmoniseerumine. Ehk siis järk-järgult õpid tulema kehasse, sellest väga tihti
kui meil on mingisugused tugevad traumad või ebameeldivad kogemused, me eraldume oma kehast, oma pähe ja elame siin, me ei mõtle oma keha peale, me ei tegele, me ei pane teda tähele, me võime isegi trenni teha kõvasti, toituda tervislikult, aga me tegelikult ei ole väga tihti ühenduses sellega, mis see info siin on, mida mu keha tegelikult tahab, mis mu kehas toimub üldse. Sest meil on need mustrid, need harjumused, kus me siis summutame kõike seda, mis siin kehas on, ka läbi trenni, ka läbi tervisliku toitumise, mitte küll alati, aga need võivad ka olla viisid, kuidas summutada seda, mis siin tahab tegelikult tähelepanu saada. Aga miks me seda teha, miks ma sellest räägin ja miks see tegelikult oluline on ja mis selle rännaku meetodi siis see võlu minu jaoks on, miks ma seda endiselt propageerin siin, ongi selles, et läbi keha ja läbi nende emotsioonide, mis siin kehas kogunevad meil, nende vabastamise me jõuame alles päriselt nii-öelda sellesse lõdvestumisse ja kodutundesse iseendas. Et kui me ei vabasta teadlikult neid pingeid, mis meil siin kehas on, siis me võime mediteerida 10 aastaid ja pingutada kõvasti selleks, et see meel vaigistada ja jõuda mingisse seisundisse. Ja ma arvan, et see võib lõpuks tulemust ka anda, aga see on raskem tee. Hakates tundma õppima seda, mis siin su kehas toimub ja mis on need pinged siin, mis emotsioonid mul siin kehas kinni on ja kuidas siis neid vabastada. Et läbi see on nagu selline kiirem tee selles mõttes. See on läbi lõdvestumise, läbi avanemise, läbi vastuvõtmise. Jõuame siis sellesse, mida me kõik tegelikult ju taga ajame. Seda õnnetunne, see rahulolu iseendaga, oma eluga. Et see tegelikult on nagu lühem tee ja ometigi me nagu kuidagi ei tea seda teed või me ei tule selle peale. Jah, minul läks ikkagi päris mõnda aega enne, kui mul siis avastasin ühel hetkel seda, et mul tõesti enam neid meeleolulangusi ei tekkinud. Ma tean inimesi, kes on ka paari korraga lihtsalt tehes seda teraapiat või käies mõnel seminaril on lahendanud ära need juurpõhjused seal all ja siis on ka lahendanud ära siis see depressiooni teemad või siis ärevuse teemad, mis meil on. Meil on mingid hirmud, eneseväärtustamise teemad, häbi teemad. Mõnel inimesel on viha, see, mida ta täielikult endale keelab või siis on ta lihtsalt kogu aeg vihane. Et me oleme natukene erinevad kõik selles kohas, aga meil on kõigil oma need asjad, milles me oleme justkui nagu kinni. Minu jaoks oli see kinni olemine see, et mul oli hirm tunda hirmu. Mis tähendab, et ma vältisin kõike, mis võiks mul sees hirmutunnet tekitada ja ma ei teadnud, et mul oli hirm, sest ma hoolitsesin kogu aeg selle eest, et ma ei tunneks seda ja siis mul tekkis kerge ärevus. Ja siis mulle see olukord ei meeldinud ja ma lahkusin sellest olukorrast, kui vähegi võimalik oli. Et siin niimoodi teie ees rääkida enda asjadest aastaid tagasi ei oleks olnud võimalik, sest ma oleksin sattunud paanikasse. Eks see muidugi tuleb ka harjutamisega, aga tõesti need tööriistad on andnud mulle selle, et kui ma tunnen ka enne siia sellesse laivi tulemist enda kehas loomulikult see ärevuse või adrenaliini tase tõuseb. Me reageerime sellele erinevalt. Ma kas tardun sellesse ja ma ei julge mitte midagi teha või siis ma lõdvestun ja lasen sellele adrenaliinil läbi voolata ja ütlen endale, et see on jumala okei, et ma olen närvis. Täiesti okei. Ja siis tegelikult see tunne, kui ma aktsepteerin teda, sellel hetkel ta saab hakata lõdvenema. Nii kohe, kui ma aktsepteerin ükskõik, kui negatiivne see tunne on, nii kohe, kui ma teadvustan, et ta siin on, kus ta mu kehas on ja annan talle loa siin olla, saab see tunne hakata lahustuma ja lõdvestuma. Nüüd aga, mis rännakumeetodi juures veel nagu see oluline koht on,
kui me räägime sellest terviklikust teraapiast või sellest tervikust protsessist, kui rännakuprotsess, siis ta aitab meil tuvastada neid juurpõhjusi, neid uskumusi, neid elu mitte toetavaid mustreid, mida me siis oleme kaasa võtnud nendest erinevatest situatsioonidest elus. Enamus on ikkagi lapsepõlvest, esimesest 7-8 eluaastast ja sealt ehitab edasi siis kõikide nende baasuskumuste peale siis kõik see muu meie persona on ju, või isiksus. Et ta aitab jõuda läbi nende emotsioonide tunnetamise kehas siis nende juurpõhjusteni ja juurpõhjused ongi üldiselt nagu mingid otsused, mida me nendes algsetes kohtades teinud oleme. Ja need ära muuta lahti, justkui nagu need on nagu meie teadvuse ruumis nagu sõlmpunktid, mis on puntrasse läinud, mingisugused imelikud uskumused oleme endale külge võtnud ja siis selle peale hakkavad ehitama mingid järgmised negatiivsed, ütleme negatiivsed, aga nad tegelikult elu mitte toetavad, nad ei ole avardavad uskumused, vaid nad on sulgevad, eraldavad, tekitavad meis tunde, et me oleme üksi, meil on, siin ei ole turvaline, ma pean ennast kaitsma kogu aeg, sellised uskumused siis, mida me nimetame siis negatiivseteks justkui. Et aitab tuvastada need ära sees ja need ära muuta, need vabastada see emotsionaalne laeng sealt taga, mis nendega kaasneb, sest see on alati seotud, et emotsioon ja need mõtted, mis on selle mõtte taga, see emotsioon on hästi oluline ära tuvastada. Selleks, et sa saaksid selle mõtte ära muuta. Nii kaua, kuni see emotsionaalne laeng meie kehas kinni istub, me võime mõelda positiivseid afirmatsioone, aga see emotsiooni laeng sellest teatud situatsioonis elus tõmbab jälle selle üles ja sa ei saa, see elu mitte toetav uskumus siis nii-öelda ei lase lahti nii kaua, kuni meil on see hirmutav emotsioon seal sees kinni. Aitab jõuda. Nii, et siis sellised mõtted. Mul oli siin mõned küsimused ka. Inimesed kirjutasid meile siia erinevatest küsimustest. Jah, tegelikult üks küsimus oligi seotud sellega, et kui kaugele lapsepõlv saab minna. Tegelikult vahet ei ole. Et kui me teeme tööd enda selliste sügavamate emotsioonidega, selle alateadvusega, siis meie keha teab, kui me niimoodi hakkame lähenema, kuhu ta meid juhatab. Ja me ei saa, vahest on niimoodi, et tulevad inimesed teraapiasse ja nad juba ette kirjutavad, et ma tean täpselt, milline lapsepõlve sündmus see on, millega ma tegelema pean, mis mul on vaja ära lahendada. Ja siis väga tihti on niimoodi, et ta tuleb sinna teraapiasse ja me hakkame läbi keha tunnetamise siis sügavamale minema. Ja siis tuleb nähtavale kusagilt mingi kogemus, mis ta oli täiesti meelest ära läinud või mis tundus nii marginaalne. Ja tegelikult selle väikese lapse jaoks, selle sisemise lapse jaoks, kes meie sees muideks endiselt elab, kuidas sinu sisemine laps elab muideks? Millal sa viimati ühendusid selle lapsega enda sees? Kas ta on vaba, rõõmus, mänguline, õnnelik või on ta kurb, üksik, hirmul? See on hästi hea küsimus, mida enda käest küsida. Kuidas minu sisemine laps ennast tunneb? Ja siis, kui me arvame oma selle teadliku meelega, et me teame, millega me tegelema peame, aga kui me hakkame enda sisse minema, siis meie alateadvus või siis mingisugune jõud meie sees juhatab meid võib-olla hoopis mingitesse teistesse kohtadesse. Need emotsioonikihid, mida me siis avastame järk-järgult, viivad mingitesse mälestustesse, mis on võib-olla, nagu ma ütlesin, marginaalsed sinu jaoks, aga võib-olla selle lapse jaoks tollel hetkel oli otsustava tähtsusega, kus siis muud sündmused said toimuda. Puhul võib-olla on ka üks hästi oluline koht tunnetada seda, et kas mul on vaja, kuidas ma ennast tegelikult
see koht, et aru saada, kas rännak on minu jaoks, on see, et küsida enda käest just seda näiteks seda küsimust, kuidas mu sisemine laps elab või siis, et kuidas ma ennast oma kehas tunnen ja kuidas ma ennast tunnen mingites, hakata märkama seda, kuidas sa erinevates situatsioonides ennast kehas tunned. Kas sa väldid mingid situatsioone, sest need tekitavad sinus ebamugavustunnet? Kui vaba sa oled oma valikute tegemises? Sellepärast, et igasugune teraapia, mis töötab emotsioonidega või alateadvusega, sa niikuinii ei saa kunagi teada, millega sa sinna tegema lähed. Sul võib olla idee ja väga hea on, kui sul on oma taotlus, ehk see mõte, miks sa tahad teha, et see üldises plaanis, et mida sa üldse otsid. Mitte niivõrd, mida sa otsid sealt minevikust, vaid mida sa otsid enda ellu siia praegu, mida sa vajad, mida sa igatsed. Ja siis vaadata seda, mis on see, mis sind kõnetab, mis sind kutsub ja sukeldada sinna. Ja sa võid avastada, et need mineviku teemad tulevad sinna täpselt need õiged asjad sulle spontaanselt, millega sa tegelema pead. Ehk siis teraapias on väga tihti see, et inimesed teevad silmad lahti ja mõtlevad, et issand, ma üldse ei osanud arvata, et ma selle teemaga tegelema hakkan. See oli mul täiesti meelest läinud või siis, et ma ei oleks arvanud, et selles on nii tugev emotsioon taga. Nii et ja sinna see küsimus, mida üks naisterahvas küsis, oli, et kaugel võib minna ja et minna võib, minul on ka üsa sees olevaid mälestusi nii-öelda tulnud üles, et selles mõttes lähed sinna, kuhu on vaja, kuhu su keha sind ise juhatab, kuhu sa oled valmis minema. Et ka selle teraapia või selle meetodi kasutamise puhul, sest sa võid ju võtta ka selle raamatu ja sealt tagant selle teksti, mis Brandon on kirjutanud ja paluda oma sõbrannal seda ette lugeda ja sa saad ka kogeda, mis see rännak võiks olla. Ja muidugi seal võivad tekkida mingisugused nüanssid, mida võiks teada, aga ei pruugi ja see võib väga ilusti minna ja ohtlik see igal juhul ei ole, et tasub katsetada igal juhul. Aga me läheme enda sees alati nii sügavale, kui sügavale me oleme valmis minema. See toimub kiht-kihilt, see avardumine. Et kui ma 8 aastat tagasi kogesin mingid selliseid teemasid, mul on täna, kui ma teen vahepeal teraapiat, mul oli paar päeva tagasi üks mu kolleeg oli siin, tegi mulle siukse mini-rännaku sessiooni ja sealt tuli mingid, mis asjad seal nähtavale tulid, mida ma ei osanud võib-olla varem näha, mida mul ei olnudki vaja varem näha. Mul oligi seda vaja nüüd teadvustada ja seal teha mingid korrastused ära. Brandon ise ka, ta on 28 aastat vist seda meetodit õpetanud üle maailma. Ta teeb alati rännakuprotsessi enne iga koolitust. Ja mina olen isegi talle rännakuprotsessi teinud. Muidugi tema puhul käib see niimoodi, et sa ise põhimõtteliselt midagi ei tee, et ta teeb ise kõik ära. Aga ta ikka nagu võtab selle selgindamise koha, aga see on seotud tõenäoliselt mitte enam lapsepõlvega, vaid võib-olla mingi viimati toimunud sündmused. Et kui me lõpuks puhastame endal selle lapsepõlve ära, siis tegelikult sa tegeledki rohkem võib-olla aktuaalsemate teemadega. Ja sa saad kasutada neid erinevaid tööriistu nii-öelda elu käigus ka. Et okei, kuidas lahendada konflikte näiteks või kuidas vabastada emotsioone siin, kuidas andeks anda. Niisugused elulised, loomulikud asjad, mis ma ei tea, miks me seda kuidagi sündides kaasa ei saa või võib-olla lihtsalt oleme ära unustanud või kuidagi see eeskujud. Ja. Siin oli küsimus, et kui palju see rännaku meetod siis võimalik praegust isiklikku elu muuta. Ma saan jagada ilmselt eelkõige iseenda isiklikust kogemusest, et enda isiklikku elu on võimalik 100% muuta. Et ma olen kindlasti väga teistsugune inimene, kui ma olin 8 aastat tagasi. Ma olen väga palju vabam, mis ei tähenda niimoodi, et ma 100% vaba igal pool oleksin. Aga ma olen selle aja jooksul saanud väga olulise õppetunni enda jaoks, et ma julgen eksida, julgen olla inimlik. Ja see on ilmselt üks suurimaid väärtusi, mis rännak annab ka, ta annab selle kogemuse, et kõik emotsioonid
on täiesti okei. Et viha on okei, kurbus on okei. Isegi häbitunne, mis on, mida seda tunda. Ta on väga ebameeldiv, endiselt võiks öelda, aga see on okei, saame hakkama. Et häbi on selline kollektiivselt inimestel üldse nagu selline üks sellisemaid tundeid, mida on väga raske üldse kogeda inimestele mingil põhjusel. Aga et ta annab siis läbi see töö, sellega on tööd tehes, sa lõpuks jõuad nagu sellesse kohta, et kõik need emotsioonid, sa taastad teatud mõttes selle sama loomuliku oleku, nagu sa olid siis, kui sa siia sündisid ja hakkasid emotsioone kogema, siis kui keegi veel ei öelnud sulle, ära nuta, ei tohi, ole vait. Kõik need sõnumid, mis me lapsepõlves saime tugevate emotsioonide puhul, et seda oli nagu täiskasvanud inimestele liiga palju ja siis nad surusid selle meis ilusti maha niimoodi kogu armastuse juures meie vastu loomulikult. Ja sest, et nendega on nii tehtud ja nii edasi või nii tagasi. Aga selle tulemusel me nagu kaotasime selle loomuliku emotsionaalsuse ära, et emotsioonid hakkasid meisse kinni jääma, sest me saime, et okei, see ei ole okei tunne, seda ma ei tohi tunda. Seda ma pean kontrollima. Ja läbi siis selle tööriistaga tööd tehes sa nii-öelda taastad enda loomuliku emotsionaalsuse. Et kui sa oled vihane, siis sa oled täiega vihane, aga see viha kestab korra ja siis ta juba võib-olla lahustab ära ka kohe. Ja võib-olla, mis on oluline, kui sellest isikliku muutused koha pealt rääkida, on see, et mida sa saad, kui sa tööd teed oma emotsioonidega ja vabastad ära need lood sealt minevikust. Lõpuks sa saad aru, et kõik lood, mis genereerivad emotsioone, või siis kõik lood, mida me hakkame mingi emotsiooni peal rääkima, on lihtsalt mingisugused lood. Ja mul on tegelikult vabadus öelda sellele, kui aitab küll. See on lihtsalt mingi lugu. Ma lihtsalt tulen tähelepanuga kehasse, tunnen selle ära, mis siin on tunda. Ühendan ennast lahti sellest asjast, mida ma siin peas loon. Ja siis leian rahu. Ja kui sa oled leidnud rahu, siis vaatad korraks seda lugu, mida sa enda peas lõid ja mis sulle kannatust lõi. Ja sa saad aru tegelikult, et enamuse ajast, et sellel ei ole mitte mingisugust tõepõhja all võib-olla võiks öelda. Me räägime väga palju endale selliseid lugusid, millel ei ole tõepõhja all ja põhjustame väga palju kannatust iseendale ja siis koos ka. Nii et et isiklikus elus muudatust teha sellega on kindlasti väga võimsalt võimalik. Et ma ütlen alati, et kui minul oli võimalik tulla välja sealt, kus ma tulin, siis on see igal ühel võimalik. Sest mina olin see, kes üldse kehas tundeid ei tundnud ja kui keegi ütles mulle, et nüüd pane tähele, kus sul kehas see emotsioon on, siis kõik emotsioonid kadusid ära. Aga lõpuks see ikkagi järjepidevusega hakkasid nad vaikselt nähtavale tulema sealt peidust. Nii. Siin on selle intensiivi kohta, sellest ma räägin pärast. Siis on üks küsimus tulnud selle kohta, et keegi, kes luges Brandon Pace'i raamatut suure rõõmuga, et saab ennast ise nüüd lõpuks aidata ja siis pettus selles, et ta avastas, et see on nii pikk protsess raamatu taga, et tal on selleks vaja kellegi abi. Ja seda päris tihti küsitakse, et aga kas ma siis peangi nüüd jääma kogu aeg kellegiga protsessima, kui ma õpin selle meetodi selgeks, tulen näiteks sinna seminarile või siis võtan sellest raamatust selle teksti või käin terapeudi juures, kuidas keegi valib. Et kas ma siis peangi kogu aeg kellegiga seal mitu tundi istuma ja enda sees tegelema nende asjadega. Et ei pea, aga eriti alguses, kui me veel ei oska, me ei saa veel päris täpselt aru, et kui me ise peame seda protsessi juhtima alguses, siis inimesed on erinevad. Ma tean ka inimest, kes oma lapse vankriga käis jalutamas ja siis enda peast ta jättis selle loo meelde, kuidas see protsess iseenesest käib, see algne baasprotsess.
ja tegi endale rännakuprotsessi, sai imeilusa kogemuse sellest ja siis tuli sinna seminari ja siis ta on nüüd rännakupraktik ka. Et inimesed on erinevad, aga üldjuhul me ikkagi vajame alguses juhendamist, toetust, kuidas siis ikkagi see käib, kuidas ma ikkagi saan nendest tunnetele pihta ja väga tihti ka inimesed ütlevad, et kui nad tulevad seansile näiteks, et alguses nad väga palju tegelevad oma meeles sellega, et nad vaidlevad, aga kus ma tean ikkagi, et ma praegu seda emotsiooni siin tunnen. Äkki ma mõtlen selle välja. Ja äkki see ei ole ikkagi see tunne. Ühesõnaga meel hästi palju sekkub. Ja kui sa nüüd ise peaksid seda protsessi endale tegema, siis see võib õnnestuda. Aga oluline on, et sa saaksid lõdvestuda ja õppida keha tunnetama ja siis vastata seda, mida sa sealt vastad. Ehk siis alguses on väga kasulik võtta keegi, kellega koos neid protsesse läbi teha. Ja ühel hetkel mina ju teen väga harva ise terviklikku rännakuprotsessi, nii et istun maha ja lasen kellelgi teha. Aga ma väga tihti kasutan erinevaid elemente sellest enda elus, mille iganes ma tunnen, et mul on vaja. Kui ma tunnen, et mul mingi emotsioon tuleb üles, mis jäi mul kinnis, ma istun, tunnetan läbi, lähen nendes kihtides läbi, jõuan rahusse. Kui mul on vaja mingisugune vaidlus enda sees lõpuni vaielda, et jõuda andestuseni, siis ma saan seda teha ise. Et see toimub siis kuidagi niimoodi orgaaniliselt minu sees. Aga nii nagu iga tööriistaga, meil on vaja alguses juhendust ja toetust ja et kuidas siis ikka ja siis enesekindlust ja oskus nii-öelda ankurdub lõpuks meisse. Nii et alguses on jah vaja natukene abi. Nii. Jaa. Ja siin oli üks küsimus, tuli sisse sellest, kuidas vähendada igapäevaselt ärevust. Ma ei tea, ma arvan, et ma tegelikult sellele vastasin läbi selle enda kogemuse, aga istu maha igapäevaselt. Me teeme kohe ühe harjutuse ka, et selle kehaga kontakti saamine. Muidugi aitab seda ka, et kui sa oma mõtted hakkad tähelepanu pöörama oma mõtetele ja siis küsid enda käest näiteks seda, et mis need ärevad mõtted siis on, sest et tavaliselt on seal taustal mingi lugu, mis meil mängib peas, mis seda ärevust loob, mis on see lugu, mis me peas räägime ja siis me võime seda lugu küsitleda endas ja läbi selle neutraliseerida selle ära siis, et vaadata, et kui palju sellest tõde siis on ja kui realistlikud need hirmud on mu sees. Ja teine variant on see, et teha seda, aga siis istuda ka maha ja lihtsalt hakata tunnetama, mis mu kehas toimub, kus on need pinged. Sest kui mul on ärevus sees, siis ilmselgelt on mu kehas juba nii palju pingeid sees, et aeg oleks tegelikult maanduda ja lõdvestuda ja lasta kõikidel nendel tunnetel nähtavale tulla. Et ma ei tea nagu tõhusamat viisi selleks, kui seda kontakt kehaga panna kas või käsi sellele kohale, kus see pinge asub. Ja siis küsida enda käest, okei, ma tunnen siin mingit pinget, kui see pinge oleks mõni emotsioon, siis mis ta olla võiks? Või kui selle pingel oleks mingid sõnad, siis mis ta olla võiks? Ja teha seda, kusjuures üks võluvõti nii-öelda veel on see, et sa teed seda häälega. Ehk siis nii, et sinu enda kõrvad kuuleksid ka seda, kui sa seda küsimus küsid ja sellele vastad. Sest selles on mingisugune omaette, lihtsalt energia läheb siis liikuma, kui me paneme ta sõnasse. Kui ta lihtsalt meie sees toimub, ta võib toimida, aga ta ei pruugi, sest et meie sees toimub nii palju. Aga kui me sõnaliselt fokusseerime ja ütlen välja, et see pinge ma ei saa aru, ma võin näiteks, et ma ei saa aru, mis see pinge see on, aga kuidas see pinge mind tundma paneb? See on ebamugav, ma tunnen ennast halvasti. Okei, mul on siin mingi halb tunne sees. Ja siis niimoodi küsitled ennast. Siis hingad sellesse kohta, teed sellele pingele ruumi ja lased tal pehmeneda.
Ja siis vaatad järgmist kehas kohta, kas on veel mingisugused pingekoldeid. Jälle paned käe, mina isiklikult tunnen, et käe peale panemine on hea, kui ei pea, võib lihtsalt istuda ja tunnetada ka meelega tähelepanu suureta nii-öelda. Ja siis jälle samamoodi küsida, et kui sellel kohal või sellel pingel siin oleks, kui see oleks mingi emotsioon, siis mis ta oleks? Ja või kui tal oleksid mingid sõnad, siis mis ta ütleks. Ja tõesti tunnetad, ei püüa ära arvata, et lased sellele spontaanselt sõnadel lihtsalt välja voolata. Lihtsalt tuleb, on ju. Mul on mingi täiesti, mul on halb on olla, et kõik on liiga palju näiteks. Ma lihtsalt spekuleerin praegu ja loon seda. Et niimoodi alustada kehaga suhestama, see maandab, see rahustab ja teha seda nii kaua, kuni sa tunned, et sul ei ole enam pingeid kehas. Mõnikord on selleks vaja 5 minutit, mõnikord on võib-olla pidi istuma pool tundi, sest sa ei ole nii ammu endaga ühenduses olnud. Aga võib-olla teemegi sellise kehaga sõbraks või kontakti saamise harjutuse. Kuidas teile tundub? Ma arvan, et teeme. Aga kui sa saaksid nüüd võtta ühe mõnusa, mugava asendi, hea on selleks olla istuli. Ja kui me teeme näiteks rännaku, kui sa tuled rännakuseminarile või sa teed rännakuteraapiasse, siis rännakut me teeme alati istuli. Kui ei ole just sellist haiguslikku seisundit, et sa ei saa istuda. Ja me teeme seda sellepärast istuli, sest olles niimoodi vertikaalselt, oleme paremini ühenduses kõik nende emotsioonidega ja kogu selle infoga, mis meie kehas on. Et kui me oleme pikali, siis me oleme rohkem lõdvestunud ja niimoodi nagu laiali on meie teadvus. Ja võib-olla sa oled isegi märganud seda, et kui on hullult halb olla, siis tahaks niimoodi kerra tõmmata kuskile, pikali heita, tekkida alla kuskile niimoodi. Sest siis meil on nagu, tuleme paremini nende raskete tunnetega toime. Ja ka nagu rännakus nagu tahame me just, et need tunded saaksid rohkem ruumi siin. Ehk siis me leiame sellise mõnusa asendi, kus sa saad oma selga toetada, et sul oleks ikkagi mugav olla, aga see oli niimoodi sirgelt. Annan sulle vähe hetke, et sa saaksid ennast sisse seada. Ja siis sulge oma silmad. Ja tunnetades ennast siin niimoodi istumas sellel toolil või maas või kus iganes sa istud parajasti, selg toetamas mõnusalt vastu seljatuge. Võib-olla vaatad, sul jalad olekski vastu maad. Või võib-olla, kui sa istud maas rätsepist, mis on ka okei. Et sa tunned ennast niimoodi mõnusalt toetatuna ja tasakaalus olevana. Ja võta üks sügav hingetõmme sisse. Ja luba kõikidel mõtetel, millal iganes sellest päevast täna on välja hingata sellest ruumist. Ja võta veel üks pehme sügav hingetõmme sisse. Ja välja. Luba endal täielikult lõdvestuda sellesse. Siia praegu siin kehas olemisse. Ja isegi kui mõte jookseb ringi, lase tal olla. Lase sellel mõttel olla. Ja luba hingamisel tulla hingamisel juhatada ennast kehasse. Hingades pehmelt ja sügavalt veel üks kord sisse. Ja välja. Ja nüüd, kui sa oled seal niimoodi silmad suletuna, lubades sellisel pehmel,
sujuval hingamisel loomulikult edasi jätkuda. Lihtsalt tuleta endale meelde, et siin praegusel hetkel sa ei pea mitte midagi tegema. Sa ei pea olema mitte keegi. Kuhugi ei ole vaja jõuda. Midagi ei ole vaja saavutada. Lihtsalt hingad pehmelt oma kehasse. Ja tunnetad, kuidas iga pehme väljahingamisega sa lõdvestud veelgi rohkem enda kehasse. Saate ka tuttavaks. Võid isegi tervitada teda. Öeldes endale mõttes või häälega, tere keha. Kuidas sul läheb? Tunnet oma jalatalbasid. Oma sääri, põlvi ja reisi. Lubades niimoodi oma sisemisel silmal korraks läbi skaneerida kogu oma keha. Puusade piirkond, kogu see vaagna piirkond. Saa teadlikuks sellest, et sul on siin puusad ja vaagen, kõht ja alaselg ja diafragma, keskselg, ülaselg, su rinnak. Kui tihti me tõmbume kogu selle rinnaku ja ülapiirkonna pingesse ja kokku, sest mingil põhjusel me tunneme, et me peame ennast kaitsma. Luba nüüd nendel kaitsetel, kilpidel, mis iganes siin olla võivad, lihtsalt maha kukkuda. Sa saaksid ise endale lähemale. Tunned ka oma käsi ja õlgu, kaela, turja, kõripiirkond. Ja kui sa tuled tähelepanuga enda lõualuudesse, siis teadlikult lõdvesta oma lõualuu. Ka see on koht, kuhu me kipume tihti pingeid koguma, sest meil on nii aktiivsed meeled ja me mälume neid mõtteid läbi. Lõdvesta nüüd oma lõug ja lase sellel suukesel kergelt alla võib lahti, isegi võib-olla vajuda. Lõdvesta ka oma keel, kõik oma näolihased. Lase kogu sellel pingel, mis siin olla võib, maha voolata. Tunneta kogu oma pead korra. Ja siis jälle hinga pehmelt, sügavalt korraks sisse. Ja välja hingates luba endale lõdvestuda veelgi enam enda keskmesse. Ja tunneta, kuidas sinu teadvuse ruum sinust eespool hakkab muutuma avaraks ja piirituks. Ja kuidas see teadvuse ruum ka su selja taga muutub hästi ruumikaks ja avaraks. Tunneta ka, kuidas ruum sinu mõlemal küljel muutub ruumikaks. Ja kuidas ka su jalge all oleks justkui selline avaram, suurem ruum. Samamoodi ka su pea kohal. Piiritud taevalaotus. Ja nüüd puhates siin selles iseenda piiritus kohalolus. Hakkame tutvuma enda emotsioonidega, mis siin kehas peidus võivad olla. Ja meie emotsioonid, tead, nad on nagu väikesed lapsed. Mõned neist on hästi lärmakad ja tähelepanu nõudvad. Me oleme nendega hästi tuttavad enda igapäevases elus. Ja siis on need vaiksemad, tagasihoidlikumad emotsioonid.
mis võib-olla natuke õrnemalt ennast märku annavad. Ja siis on need kolmandad, kes on ennast päris ära peitnud, sest oleme neid nii palju kordi alla surunud, eemale tõuganud. Tervita kõiki neid enda emotsioone, mis siin olla võivad. Ja pane tähele nüüd, kas sinu kehas on mõni koht, mis on kuidagi annab endast märku ebamugavustunde või pinge näol. Ja kui on, siis ütle see välja iseendale seal selles ruumis nii, et sinu enda kõrvad kuulaksid. Ja võib-olla pane see käsi sinna peale, et sa saaks selle kohaga ühendust. Tunneta, tule kogu oma tähelepanuga sellesse kohta, kus see pinge või ebamugavustunne su kehas on. Ja küsi enda käest, kui see siin oleks mingi emotsioon, siis mis ta olla võiks? Või äkki sellel kohal on mingid sõnad, mis ta mulle öelda tahaks? Või on siin mingi pilt? Mis iganes see siin on? Lihtsalt ütle see välja. Nii et su oma kõrvad kuuleksid. Siis lihtsalt hinga sellesse kohta. Tee selle ruumi siin, just kui sa tekikstaksid siia rohkem ruumi sellel olla. Hinga sinna sisse lõdvestust. Ja hinga välja avardumist. Ja kui sa tunned, et sa vajad veel paar korda sinna hingata, siis hinga sinna hästi pehmelt. Ja luba sellel pingel lõdvestuda nüüd, kus sa oled teda märganud, oled teadvustanud teda, oled välja selle öelnud. Sa saad lasta tal lõdvestuda, järgi anda. Pane tähele, kas on mõni koht veel su kehas, mis annab endast tunda kuidagi ebamugavustunde või pinge näol. Ja jällegi suuna oma tähelepanu, kogu oma tähelepanu sellesse kohta, kogu oma armastav tähelepanu. Ja kui vaja, siis pane oma käsi sinna selle koha peale ja tunneta seda kohta enda käe all. Ja küsi enda käest. Kui sellel kohal oleksid mingid sõnad või kui siin oleks mingi emotsioon, siis mis see olla võiks? Ja ütle see välja. Ja võib-olla tuleb sul hoopis mingid pildid seal. Siis pane tähele, kuidas need pildid sind tundma panevad. Ja ütle see välja. Jällegi hinga sellesse kohta. Hinga sinna lõdvestust ja pehmenemist. Ja hinga välja avardumist, tees ruumi sellele kõigele, et ta saaks lahustuda, järgi anda. Vabaneda. Vaata, kas siin on veel mõni koht sinu kehas, mis annab ennast tunda kuidagi. Võib-olla on üleni, võib-olla on ainult peas, võib-olla on mingi koht veel rindkeres, kusagil jäsemetes. See on mingi koht, mis annab ennast tunda sellise õrnuse, hapruse, ebamugavustundena. Ta vajab su tähelepanu korra. Siis too kogu oma tähelepanu sellesse kohta jälle. Tunneta seda,
seda pinget või ebamugavust siin ja küsi enda käest. Kui see oleks mingi emotsioon siin või kui sellel kohal oleksid mingid sõnad, siis mis see oleks? Jälle lihtsalt ütle see välja nii, et su oma kõrvad kuuleksid. Siis pehmelt, kogu oma armastusega, oma hoitusega või mis lihtsalt ka hingamisega. Hinga sellesse kohta. Tee sinna ruumi selle hingamisega. Lase sellel kohal pehmeneda. Järgi anda, teades, et kui sa teadvustad, välja ütled, siis sa saad sellele, siis ta iseenesest hakkab vaikselt lahustuma. Ja sinna saab tekkida ruumi millegi muu jaoks. Ja siis, kui sa tunned, et see koht on pehmenenud, järgi anda, siis lihtsalt hinga pehmelt ja sujuvalt, sügavalt sisse. Ja välja. Hinga sisse lõdvestust. Ja hinga seest välja avardumist. Hinga sisse lõdvestust. Hinga välja avardumist. Luba veel üheks hetkeks enda teadvusel oma tähelepanu avarduda endast ettepoole piiritult. Piiritud tahapoole ja ruumikalt kõikidele külgedele. Ookeani sarnaseks enda jalge all. Taeva laotuse sarnaseks enda pea kohal. Ja puhates selles, mis siin on sinu kehas, meeles, hoides sellele kõigile täiesti lõdvestunud ruumi. Kui sa siin praegu selles hetkes ei pea mitte midagi tegema, et endas muuta midagi. Lihtsalt hoiad ruumi sellele kehale, emotsioonidele ja võib-olla ka mõtetele. Siis vaata, kas sa saad lihtsalt ühe hetke puhata kõigega, mis on. Nii nagu on. Ja siis teeme veel ühe väikse pehme sügava hingetõmbe sisse ja välja. Hõõru korraks oma peopesad kokku, hoia silmad endiselt kinni. Tee peopesad soojaks ja pane need soojad energetiseeritud peopesad enda silmade peale ja ava hästi õrnalt oma silmad siia peopesadesse. Ja siis, kui sa soovid siirutada, kuidagi siia ruumi tagasi kohale tulla, sõrmi liigutada, varbaid liigutada, haigutada võib-olla, siis sa oled väga tervitatud sellega. Tee täpselt nii, nagu sa tunned, et su keha praegu tahab, mismoodi su keha praegu liigutada ennast tahaks. Ja võib-olla sa tunned ennast kuidagi nagu, et mingi emotsioon tuli sellega üles või sa tunned ennast väga hästi. Lihtsalt hoia endale seda ruumi, et kõik, mida sa parajasti koged, on täiesti turvaline.
kõik on hästi sellega. Kui sa saaksid sellest lihtsalt lõdvestuda. Mulle meeldiks ka, kui sa korra jagaksid, kas sa said sa mingi infoga kätte oma ühenduse kehas, kas mingid sõnad tulid, mingi tunne tuli, et kas keegi tahab, võiksite siia kommentaari näiteks või siis siia igale poole kommentaari kirjutada, et kas sa kogesid, said mingi info sealt kätte enda jaoks, kas tuli mingi emotsioon üles, mida sa praegu tunned? Julgeb keegi jagada. Siia chatti ei pea tulema häälega sisse. Igal juhul, kui keegi ei julge rääkida, siis või jagada. Kurbuse sain kätte, aitäh sulle, Marika, ja väga, selles mõttes kurbus ja kõik emotsioonid on ju neutraalsed tegelikult. Väga hea. Ja mis siin praegu on? Tulid sõnad, mida polekski uskunud, ikka hirm. Jah, et seda tasub proovida ise omas tempos, mõnikord on vaja rohkem aega, mõnikord tulevad kohe tunded üles. Aga see on, ma arvan, selline esimene ja keegi jagab veel pisarat teadvustame nüüd hästi rahulik olla. Väga hea. Ongi, et kui me saame selle emotsiooni tegelikult kätte, siis üsna kiiresti toimub tegelikult rahunemine. Ja üks hästi, oligi kunagi üks kõva mediteerija, kes 10 aastat on tegelenud Vipassanaga ja mis isegi mulle ka mind kõnetab. Siis ta tuli rännakusse ja ta ütles, et täiesti hämmastav on see, et ta on tegelenud, et see on nii suur pingutus olnud, et saada mõte vaikima. Ja siis sa istud seal mõned minutid, võib-olla paarkümmend minutit ja tunned neid tundeid ja siis su meel lihtsalt vakatab. Et kui me laseme need negatiivsed emotsioonid nii-öelda vabaks siia ruumi, me ei toida nendega enam oma meelt, siis see meel ise rahuneb ja me kogeme sellist puhast, selget meeleruumi. Et see on hästi äge tegelikult. Nii keegi kirjutas veel, et naljakas on see, et juba täna hommikul ühe valu ilmnemisel kehas otsustasin sellele spontaanselt tähelepanu anda ja nüüd teeme seda üheskoos. Praegu sain kõikide pingete osas sõnumi kätte. Yes. Väga hea, väga hea. Nututilgad olid südames. See on nagu selline, ütleme niimoodi, selline esimene samm tegelikult rännaku teraapias või siis selle meetodi kasutamisel on seegi, et kuidas me saame need emotsioonid erinevates kihtides enda sees kätte. Ja kui me nüüd sügavamale läheme, siis tihti tulevadki välja need lood, kus siis see muster nii-öelda alguse on saanud, et kus siis, et kuidas, miks me alati teatud situatsioonides niimoodi reageerime. See on saanud alguse kusagil varasemas eas, siis läbi selle mingisuguse puntra, millest ma rääkisin. Ja läbi nende emotsioonikihtide tunnetamise me lõpuks jõuamegi siis nende sügavamate emotsioonide juurde ja sügavamate lugude juurde või selle mälestuse juurde, kus siis see alguse sai, et ma nüüd ja kõik oma eelnevad elud või eelneva elu olen käitunud teatud viisil, teatud situatsioonides, reageerin automaatselt samamoodi. Ja kui me selle kätte saame ja ära muudame, siis me ühel hetkel avastame lihtsalt, et need situatsioonid enam meid ei mõjuta, me oleme vabad sellest või meil on vabadus sellel hetkel nüüd valida, mida me tunneme või ei tunne selles kohas. Minu puhul oli see, et kui oli hirmu tundmise ees, siis mis kõige olulisem minu jaoks võib-olla oligi, Laadia.
on see, et hirm ei ole ju kuhugile kadunud. Et ma ikka tunnen hirmu, aga ma ei karda teda. Et selle tööga sa lihtsalt õpidki nagu tundma mugavalt enda kehas kõikide emotsioonidega ja siis ongi sul vabadus valida uuel viisil samasugustes olukordades ja luua nii-öelda siis uut olukorda. Ma panen selle lapsi. Nii, keegi jagas veel, et päikesepõimiku piirkond pitsitas soojalt kehapiirid, et kadunud ainult energia liikus ringi. Tegin sisemisel lapsele pai, hea tunne, valurandmes pehmenes ja lahustus vähemaks viivikal. Nii suurt lõdvestust pole tundnudki. No näed siis. Just, see on väga hea harjutus, mida teha iga päev, iga õhtu istuda maha enne minekut, magad ka kohe palju paremini ja vabastada kõige päeva jooksul tulnud pinged. Just, väga tore. Nii, aga ma vaatan edasi need küsimused, siis kui teil on praegu küsimusi midagi selle harjutuse kohta või mille iganes, siis see on väga hea koht, kust küsida. Siit. Nii. On kellelgi küsimust? Nüüd juhtus miskit. Keegi oli. Ma jagan siis natukene ka selle tulevase seminari kohta. Keegi küsis, kus või kuidas oleks võimalik Eestis rännakumeetodit seansina kogeda. Kui sa vaatad www.rännak.ee ja praktikud, siis sa leiad sealt endale sobiva terapeudi, vaadates neid pilte, lugedes nende lugusid, mis sind kõnetab. See on üks võimalus ja teine võimalus on seda õppida siis ise kasutama sellisel viisil, et sa tunneksid ennast mugavalt ja piisavalt enesekindlalt näiteks seda oma lastele teha või siis oma sõpradega jagada seda oskust. On meil aprillis 8.–10. aprill toimub eestikeelne veebiseminar, kus siis Brandon Bayes jagab oma õpetuslugusid ja ka mina siis teen erinevaid praktikaid ja koos teeme seda. Et see on siis aprillikuus, see on 3-päevane rännaku intensiivseminar, kus sa siis 3 päeva jooksul hommikul kella 10-st õhtul kella 7-ni, pausid on ka muidugi, et saab vahepeal pissil ka käia. Aga ta on üks-ühele sellele, mis me oleme varasemalt saaliseminarid teinud Zoomi ruumis, nii nagu siin, kus sa õpid seda tööriista puust ja punaseks algusest väikeste sammudega niimoodi järk-järgult selgeks ja teed neid harjutusi läbi, nii et selle 3 päeva lõpuks sa oled 3 korda ise rännakuprotsessi teinud, 3 korda saanud. See on selline suur puhastus, mis enda sees teed ja pluss on sul siis see tööriist, millega edasi praktiseerida, harjutada, kasutada seda. Et see on üks võimalus, et kuidas siis iseseisvalt seda tööriista kasutama hakata, on tulla sellele seminarile. Kus saab rännakumeetodit õppida? Ma just sellele vist vastasin. Enesesabotaaž. Marju, palun täpsusta, mida sa sellega mõtled? Enesesabotaaži kohta. Ja, rännaku kodulehelt leiab selle info intensiivseminari kohta kui ka rännaku praktikute kohta ja muidugi erinevat inspireerivat sisu kirjutame ma minu siin Instagrami lehel kui ka siis rännaku Facebooki lehel kui rännaku minu lehel. Kogu minu töö on inspireeritud siis sellest tööst, mis ma siin teen ja mida ma olen need 8 aastat siis teinud. Jah, ja küsimus tegelikult oligi, et kas see 3-päevase
seminariga saab ka töövahendid selleks, et lähedastele teha. Selle seminari mõte tegelikult eelkõige ongi õppida selgeks see tööriista kasutamine, saada isiklik kogemus ja läbi selle kogemuse endasse nii-öelda siis ankurdada need oskused, et sa saaksid nende enda elus kasutada. Ja ma ei tea, kas midagi veel peaks. Tean, et ei tohiks mõnda asja teha või süüa, kuid miskit tõukab mind sellele. Jah, aga need ongi need varjatud sabotaažid või need uskumused meie sees, mis meid panevad automaatselt käituma teatud olukordades, teatud emotsioonide puhul teatud viisil. Ehk siis need ongi need näiteks eneseväärtustamise teemad, et ma loon mingeid olukordasid, mis kinnitavad mulle minu uskumusi minu enda kohta, elu kohta, teiste kohta. Et alati meie elu on peegeldus sellest, mis on meie uskumused. Ja kui me kogeme seda, et me peame ennast pidevalt alt või näiteks see söögiteema, ei tohiks mõnda asja teha või süüa, kuid miski tõukab mind seda tegema. Mis on see emotsioon seal taga, mis juhtub 2 millisekundit enne seda, kui sa otsustad selle käega haarata selle toidu? Mis on see emotsioon, mida sa summutad sellega? Või mis on see mõte, mida sa sellega nii-öelda lood endale? Et seda tasub vaadata ja rännak on tõesti selle jaoks väga hea, ta aitab näha juurpõhjused, miks mingi teatud käitumine, miks sõltuvused näiteks meil on, sest seal on alati see laeng, see emotsionaalne laeng taga, mis siis seda sundkäitumist justkui tekitab. Ja kui me selle ära lahendame enda jaoks, siis kaob ka see vajadus ära selle järele. Ehk siis me ei pea enam toitma seda negatiivset uskumust, sest meil pole seda enam. Rahulolematus endaga. Jah, aga see on tõenäoliselt sügavam, et üks asi on rahulolematus endaga, aga kui sa hakkad seal nüüd sügavamalt vaatama, siis seal võivad tulla üles vihateemad, hirmuteemad, mida iganes. Et selles mõttes ongi, et need harjutused on head, mida me tänagi tegime. Ta on hea selline, et igapäevaselt hoida seda sellist helgemat fooni. Aga kui sa näed, et sul on teatud asjad kogu aeg elus korduvad ja sa ei saa nendega hakkama või et sa ei suuda neid muuta, siis on väga hea mõte võttagi kätte, kas tulla sinna seminarile või terapeudi juurde või mina soovitan tulla seminarile, õppida ise neid tööriistu kasutama ja vaadata tegelikult, mis seal taga on. Ja see ei ole niimoodi, et ma vaatan, no kui ma vaatan, mis seal taga on, me ei saa teadliku meelega tihti kätte, et me peamegi minema sellisesse keha tunnetamisse läbi nende emotsioonikihtide oma alateadvusesse minnes ja siis hakkab sealt meile paljastuma see pilt, mis siis tegelikult toimub siin taustal, miks ma käitun või teen nii, nagu ma teen. Vot nii, aga mulle tundub, et kõik on jagatud praeguseks hetkeks selle kohta. Hetkel on siis, kes soovivad tulla selle seminarile, veebiseminar, teist korda on meil Eestis. Peljata ei ole vaja, kui on mingi küsimus selle veebiseminari kohta, võite ka julgelt küsida. Aga tõesti, meil on väga äge tiim seda tegemas. Meil on samamoodi päris suur meeskond, nii nagu meil on saaliseminarides olnud toetusmeeskond, siis et kui mingi küsimus või takistus või harjutuste juures on mingid arusaamatusest, siis on inimesed siin Zoomi imelises ruumis toetamas ja aitamas ja viimane kord, kui me selle seminari 2 aastat tagasi tegime veebiteel, olimegi alguses ka selles kohas, et okei, et kuidas täpselt ikkagi see niimoodi on võimalik. Aga see oli üle ootuste väga sügav ja võimas kogemus ja tänaseks Brandon Weiss on siis otsustanud, et nende rännak ongi ainult veebipõhine, ühesõnaga veebis ainult toimuvad koolitused ja isegi meil nüüd just on lõpetamas järgmine nädal on viimane 8-päevane terapeuti õppe nädal.
et siis see viimane lend rännakupraktikult tuleb Eestisse 9 naist, on kõik õppinud veebipõhises formaadis ja väga sügavate kogemustega, et see töö väärtus siin ei kao, vaid pigem võiks öelda isegi, et sa saad sellise individuaalsema kogemuse. Küll aga, mis ma tahan veebiseminari puhul öelda, on, kui sa otsustad sellele tulla, siis see on hästi isiklik töö iseendaga. Sa oled 3 päeva iseendaga, minuga, Brandoniga ja kõikide nende inimestega seal, et sa ei saa sellel ajal tegeleda muude asjadega. Sul on vaja selleks privaatset ruumi. Meil on üks, kes seda praktikute programmi läbi teeb, see on siis 8 erinevat koolitust aasta jooksul. Tema on iga kord olnud oma juuksurisalongis kõik, kui on nädalajane koolitus või on 3-päevane koolitus, et ta on olnud oma juuksurisalongis, kus ta saab täiesti oma ette olla. Mõned inimesed leiavad endale mõne majakese kuskil metsas või suvila või siis väikse hotellitoa, sest see on hästi tõesti sukeldumine, sügav töö iseendaga, see vajab pühendumist ja me ei saa seda teha nii, et me tegeleme vahepeal lastega ja siis vahepeal käime poes. Kui sa otsustad sinna tulla, siis see 3 päeva on täielikult sinu päralt ja selle ruumi loomine on väga oluline. Ma rõhutan seda sellepärast, et esimesel korral meil juhtus ikkagi nii, et keegi arvas, et ta saab seda niimoodi telefoniga kuskilt teha ja siis sai aru üsna kiiresti, et nii on päris keeruline. Et selle kogemusest maksimum kätte saada, siis see on täielik sukeldumise endasse ja selline tõsine töö ja kõige paremas mõttes. Nii, aga praegu on meil siis ka soodushind sellele. Vaadake, rännak.ee lehel on kõige lihtsam, siis need, kes Instagramis on www.rännak.ee, sealt sa saad esilehelt kohe sellele sündmuse lehele minna. Saad lugeda täpsemalt selle kohta ka veel ja veel paar päeva, kas 28. südaööni on siis eriti varajase ärkaja soodushind seal. Võimalus on tasuda ka kuni 3 osas selle seminari eest. Sellest tuleb siis anda teada info@rännak.ee ja mina igatahes olen väga põnevil ja ootan väga seda kogemust. Keegi kirjutas ka, et imelised olete Rännaku Eesti tiimi, aitäh teie töö eest, viimane lend, oi kui kahju. Mis mõttes? Ei ole viimane lend, lihtsalt viimane lend selles mõttes Rännaku praktikuid. Viimane, kes nüüd praegu selles mõttes, need kindlasti tuleb veel ja võib-olla mõni teie seast on üks nendest, kes soovib ka seda terapeudiõpet läbi teha. Mine sa tea, et ega seda ennem ei tea, kui sinna esimesele koolitusele ei tule ja seda kogemust kätte ei saa. Aga igal juhul see töö on eelkõige inimestele, lihtsatele inimestele. Ja nagu sina, nagu mina, siis mina olen ka täiesti lihtne, tavaline inimene, kes tunneb oma tundeid, oma mõtteid. Ma lihtsalt olen väga palju tööd nendega teinud. Ja mulle tundub, et täna praegu selles ajas, kus me elame, on eriti oluline, et me tegeleksime selle emotsionaalse tasandiga endas. Me töötaksime läbi kõik need hirmud, mis me sees olla võivad ja saaksime selle sisemise vabaduse ja kerguse kätte, et selles muutuvas, väga suures muutumises olev maailmas tunda ennast eluterve ja õnnelikuna ja leida see usaldus ja ressursid enda sees kõik üles. Ja minu jaoks või väga paljude teiste inimeste jaokski on Rännaku meetod selle jaoks lihtsalt väga, väga tõhus viis selle saavutamiseks. Kui teil tuleb veel mingeid küsimusi mingil hetkel, siis julgelt võite mulle isiklikult kirjutada, võite ka info@rännak.ee kirjutada meie Rännaku Facebooki, Messengeri. Vastame suurima rõõmuga kõikidele teie küsimustele ja loodetavasti näeme teiega juba 8.–10. aprill Rännaku intensiivseminaril minu ja Brandon Beisiga. Aitäh teile kuulamast ja kohtume siis, kui me kohtume. Aitäh. Kus ma selle huvitav kinni panna saan?
huvitav. Ma ei oskagi seda laivi kinni panna. Yes. Ja, ilusat õhtut teile. Raining down where there's no beginning, no end can be found.